Estoy por acá, por la caseta, creo que sí es una caseta. Acá vinimos a una tocada, sí, bien facherito, facherote, a una tocada, aquí por Santa María, porque prácticamente Santa María está para allá y aquí es, creo que Venturero, no sé. Pero estoy acá, abajito de mí hasta el bosque, bueno, un tipo bosque. ¿Qué tipo está? Bueno, no sé si sea, pero parece un bosque y tal cosa. Por acá vi una bajadita.